songoni na buat terbaik kami asa tutup mata yang marsitam yang kita tujuan narion asa bui jupang di luar dapat nani jalahan lobi siani bui patupan nami hangi muna dinamar dupai hita masih tukul-tukulan di hita namar hamarangi asa dohoron masa hatan nama itu nama dokor asa pusu di jabi-jabi matu bulung di sebar lasuna molotung pesongoni bui terbaik kami hangi muna memenami Tuhan muna terlubi di pengantin saya Tuhan teman apa si kopon pasu-pasuna hidup putih mati teman Ope di homo kabariban nam. Upasa batik kena tu kita. Itu ba asi daw bolong ni Rohana di bagasan Obason. Di Parsoranta di bagasan Las Neroha. Di Pugun Alaman namarapang namar jualon. Di kita namar hula-hula baru. Patuduhan Las Nerohanta. Marhitin na ujak parsaripeo ni karamang namin sumuni manang inang napuso namin magkaro kasubaso mga saripeo sa tungan ni Huriyay marhitin na puso ito nga ni alamanon inong lolo kita na marhula-hula buru marlas niroha kita karaja namin bidah kami do las niroha muna hula-hula namin yang apakah kamu sisada tahil, sisada roha, sisada lulu, kaya sisada ulaw. Dinok na tua-tua, tapat na dorostas na rinitahi do bugod. Pos ni roha nami akagileng mo na di hula-hula nam. Ang giat tujuluan niya riyon. Yang giat ma. Kot dalam magtabah sa ni roha di hula-hula nami sa luhut na. Nanaho. Mupon hami akageleng muna kasi di basata ko to hami akageleng muna. Dinamsa na pajawjawak kami buru beri sa pembali o kuira na tabatua. Raja ni Abaton. So mani manang doon sa badan ni hula-hulay Raja Manuro. Doon sa kami malah ni Roha Raja namin. Di bagasan obasan ng manortor mahami. Dinamsa sa lihat kita dinawabuat to ni Ulota. At tong marhita batik yanon. Roma hanap kikiling muna raja namin, alaho nalaho patuduhon las nerohan namin. Pasahato silas nerohan namin tu karaman namin. Sa manima ng inang pamusik namin. Asa korhat namin. Manoba-noba hula-hula namin sa luhut na pasahato silas nerohan namin. Itu paraman namin doon inang napuso namin. Alay dorang suhubik na budlang.
bergoyang bersama musik gondang. Ulang dompet kita namar seperti ulang badita, happy haga mana kita untuk dipikirkan tarik kita untuk dipikirkan kita bergoyang bersama musik gondang, beri bergoyang bersama musik gondang. Asih marohanya mata debata mamasuk-masuk mandi saluhut nakka telah nerohan aku batu dokap. Iya mati tuh. Antong dohonan nami masuk anulian na dua-dua. Pititi man na si Gopa golang-golang parang ahut na. Na pinasahan ni gendeng mo na saluhut na. Debata ba namang gohi pasu-pasu? Iya, baru tung macelas roh kami Maria yang terdinamik. Di halo jauh munai dia katenaga munai amang baru. Minta nawi matok teman nomor tua di bata. Asal cupang mari hamu dari luar. Dapat mandi julot. Terjalahan tujuan dari on. Nalahu boy. Nalahu sepelas rohani hamu dari raja namang baru nami. Disalania kamang baru na burju. Sada horon mason hata nama tua nama doktor. Di pacaluan nami. Saringot dia kababay na muna di salud na kamang baru na burju. Asa binuha men na tibaw. Binamay to salian. Oras mahami hula-hula muna manjalo. Marlibat ganda madi hamu di raja namang baru nami na mangalian. Terlumawi madi hamu di mana hasuhutot. Lunga sikok. Besian hami hangi muna. Rabdot di raja namang baru ta. Iman na patubawan ulot ta di tikyon. Lima dia kabar terata. Jadi batiknya di pasar tahu nanti kamu aja nyamang boro nas ada orang so waktu kami dobe agak papera mula lagi jadi istiso hana dinami ditonggor doh silubat tonga-tonga gabe bapak. aka bapak opung burung doh dia bang nami doh dia kang nami di holong munai lunga di batu kamu barhite di haroro muna tung setar balos sami doh di habuk jom muna bara dupuk kami
mola ni pabahenan do tung sodong do benaringgan hubay kami marupok kamuna hahaduli nami alay po sumarohamuna kababaw pung duli di hari-hari na mangihuton marhite di pamasung-masuon ni anak doho parometon lang huboto hami mabay naringgan marupok kamu dihita na mahamaranggi tapak na do tajom na rin nitahi do guguna wasada hita songod dayo naik ng mardua hita songod dayo tuwa di salani di batulong kamudo di buwan hamudo holong nasihat Tuhani maradupon hami marhite diak katang yang muna akawapa na burju do hamuinong na burju molo behonan hata molyate na buy hupasahan tami julot tadi bagasan tikyon tang yang masitang yang mahita asa buy tuak kaulon na mangihut dos rohata jala sisada tahi hita sisada uluan sisada liat hita jala sisada tortoran di sana niya kababa holan molyate na buy upatu pahami tu kamuna di hamuna mang boru nami doho nak boru nami lay nami doho iboto nami akka mang boru na burju doho lay na burju di badari daw kamu doho long munay margula-gula nung atong takkas subak kilalo kami jala huday hami akka natong kinong pinasaha muna tu kami gula-gula muna takkas doya mang boru durung do hamu tutuboru to duron hami gula-gula si porsalon ni hamuna boru do ulaw ni hami gula-gula takkas doya di bak kilalo kami amang boru na burju di nama nugut niari di naroha musyak tonga di bagas muna di nama kubesi ulan ni hami gula-gula amang boru pos maroha muna tangyak konon nami do hamuna asa do honon nami masongon hatali si dua-dua nama dok asa lomak masih dijuang lomak sombolo abinabuan manag tudia ke hamuna mang boru nami na boru nami lay nami do iboto nami mangalaka tu si hamuda botan pangomoan amang boru na burju asa do honon nami ma di sileon lehom munay diringgit sitio suara dong pinatupa muna tuh kami dohonon nami matong songon hatali si dua-dua nama dok asa takki yang masih robea binait yang disobo horas na mura jadi pamuron nami na mga lean song-soni kami suhu bulong margatab ba na madzalo amang boru na burju takkas hubak kilalok kami di tortor munay nung abi tututong takkas hubak kilalok kami hula-hula munon asa parpiso si bula joring do kami parhalahati si bula bining parboru na binajingjing do kami margatab bon parhela si muing-muing molo be holan hata molyate amang boru do hata muna boru nagoy kupatu pahami marunupok kamu tunglas jalabane maro hamuna majalo dihata nauli na dinggan na upatu sikko behami di paparan yang nami tabatua rap dot dong sabadan terlumubi ma di paparan yang putas raja dan batu boru bere do ibebere yang sikko dia karik peraturan di hami di jalani ada dohatan nama tua nama dokon dengan dua na video umuliama na nyalawan bae ma si tio waspadong ma tuha sangada hula-hula nami Raja Siregar tulang Sidija tulang na robot numpang gaul bona tulang Sirio bona niari Sidija di hula-hula nami hula-hula na maramarangi Raja Iguto Raja Siguriat toga si matupa Raja nami akatulang na burju kana tulang marpangiduak kami sa pargalengo muna bona hasuhuton asa sisada sahat mahamuna sisada roma hamuna katulang na burju masih kufani sur raja ke kau udah berasa lupa. gabi tulang Anak satu hai pergi don kalau hari mah. Sejauh nanya deh. gabi tulang gabi Ama par musik nami. gabi Nunga penguhami selalu neso pino perdepu nami siregar. So soni mana holding kolan. Baru bere sakit kecamatan Kolorero. Berde jomma. Ala barmula no nauli barmula no lengga. Asal kamu jadi aku udah muda. Las padom mana tu kodak sopa. Mula-mula jalan dengan kamu di kodak sopa. Las dihita pena karena markor hula-hula saluna. Amang para musik nami. Itu opun tanah berjoro.
di rumah kita nulis binamat tiga pas. Asaban mo dia dia tilas baru mana ti kondak pasipan. Lasa maroham na kamang baru. Doron na ay matutupir mabok kibal-bal mapagsarongan. Saya pilih maton kita salunan saya dijuru-juru manang kabasa mau dah. Masa saya di cuma satu porti di garas. Sa mana usah meredikkan. Gabi mereka salunan jalan orang-orang. Yang terdinamik terlebih bima diulang terdikion. Rohamu akatulang nakarat tulang. Pasahatun boras spiritu hami pergelengom muna bona hasuton. Asa anggiat matutu sahat masawat tabi yang munay katulang na burju. Asa sahat masawat hatan na matu na madokor. Pirma poki baul-baul pacalongan. Pir matutu dinami bona hasuton berlibat. Berlibat gada madiakap. Jadi jalan ni be akatulang na burju. Nama kamu latehon bisa luhut na. Na binasa muna tu hami pergelengom muna asa dohorang masawat hatan na matu na madokor. Asa di pangururam na yang gunay baho di tarutung na yang gupang kabia. Horas mahami pergelengom muna bona hasuton nama jalo saya berlipat gada madihamu hula-hula nami nama ngalian katulang akau pung naburju yang baru gadi roha nami ditikyon rohamu pugunya laman nami hobar di jojo nami ditikyon neng roha hami katulang naburju marsoba tu hamuna katulang akau pung bolutung peholat tangan marsoba do untuk si majuju nabui terpasa kami tu hamuna katulang nami akan tulang nami yang do kapung nami asalasma rohamuna katulang jadi tiga pedihita bona asal asa borhat kita udah
pabahinan asa sadia. Mulutung pesongon ni raja nami, soba nami maradu pekamuna. Saluhut na akatulang nami na tulang nami. Asa dahurun masahon hata nama tuan nama dokon. Dalam nami memartami yang tutuhatai. Asa titim mana tinopa, jari manis mabay ni ngaran na. Mulutung pesongon ni akatulang ako pung. Soba nami na buit terbaik kami Tuhan muna salut na hula-hula nami. Saya Tuhan kama na pasikopon ko sa kasuna. Ini sidang buti Ono mga raja nami inu mawala sokami jadi mahuga biu kami. Iya, Tadari wa muna na baru bangun raja na buru tuh pasang apuna kau dulu muna. Kami pekang buru matu kelas rani macaku karoro muna. Mari itu kabar gue di tangan muna binasa muna Tuhan raja di ulah muna salutna. Kami petitu dohon nami masuk na kepuntan na berjoli. Asali ramai ramai tuh na bawa sore serubian. Orang semua di sana raja di ulah muna. Saya beri pekerja bari hamuna suka di nama dia. Pada luka kalah suara nami. Dalam berbunga-bunga ng tangan nami. Tidak satu mau tiup pasal tamu Tuhan. Tiup mati di penggawian di hamu. Tiup manang parhorasan. Tuh mau di mata di tengah-tengah tahu tadi macam dia. Masa tiko pesat saat di colo satu wortian. Bunga satu kalau hanya kena ulah dengan. Pabela muna mereka itu tanyang muna. Mereka itu perguli tangan muna. Tuh sangat gelaras doa nami kalam buru. Kami begitu doa nami bang. Saat disuruh masa satu wortian tigaran. Saat makanya udah saat makanya dengan. Saat kami minta sebuah jalan orang. Asa tonghot meme hamu mahami at kapung at kati Gabi, gabi, ang kana binupos nito di mo no. So ngani may lele Panginoon namin. Doon Sa sa saluta, marata, hula-hula kita naman namin. ang hula-hula may puro namin doon pera namin. Doon iba to namin doon lain namin iba sa plastikya no. Hindi ako punta na berjolo. Nabura di dairi ba natuman di murto ba. Bay marang dairi.
maronya mata bata martanya dua hari coba dua dua penjara mata asal dia tetap bana asal dia bersangap tuan tai berarti ini perangai kasih Januari di bahasa seperti kalau dia mau song ini pernah buat terpasang tani song perbu di tangan nami lamar memeao itu baru contoh dari nami itu seperti kalau kelas lawan bego kelas lawan bere itu seperti kalau kelas marah asal doh main masuk ke dalam sedikit masih gempa bola-bola marah oh itu jadi memenami baru contoh bere kelas marah mau tuan teman manggoi pasti pasukan Wari tawar dulu. Martaba-taba hinauli minading kapinasa muna tuhami pargelle muna. Terlumo bimari tijon narohamu akatulang marmeme tuhami akapanya akapargelle muna. Gabi abang baru Dia gabi. matutu majaku mabar majaku mato dinami terlumo bijak kapasu-pasu muna akatulang. Asa martinangi marbidege matuhatai asa buat tujuan nyarion boy dihami akapargelle muna dapat niluan jumpang na jinalahan. Asa dohon nami mason hatan nama dua katulang dan nami martami yang tutuhat taribata ya kasikaknya kami memunai itu kami ibu nang suhu pargel lengong muna asa dibina matang bisa balo parasaran niliang-liang horas kami pargel lengong muna nama jalo berlibat gada madiamu hula-hula nami mangal sido bunyi mama Kenon. Alani asa itu putela berjoli tingkat dona pinio tingkat dona menyalaban. Ay masih tio-tio plus baru pemana tua sahabat. Gak ada orang. Dihamuna hula-hula nami rajai naniabangan rajai siaturi togo simatupa akatulang na burju ditikyo di pasaat kami mempertikyo tuhamuna hula-hula nami naniabangan maju. Oras manihamu derajani hula-hula nami. Oras tolang samo akatulang tupogun ni lawan nami. Lima parebasan ni anak parebasan iboru. Namarap pang nomor jual jauh nomor sarap namarap pang nomor jualon. Isyalani akatulang naburju. Di masa time mempertikir itu hamuna. Dari malate ma dihamang buru nami. Gabi itulah. Ada nong sa dohami dipuguni alamang munon. Lasroa nami nakapupe lasroa muna. Gabi itulah. Jadi rak dohami doa kaula-ulat tak do rombongan do bopar tu kematubang narung di hutan. Asal pasatan ya teh. Gabi itulah gabi. Amang pande nami. Gabi. Marmula do nauli, marmula do nalingkan. Asa siatur mula-mula di topi ni tao tuba, baik damang magundang mula-mula, las palu mo masuk pag gundang sopa. Wala tema pandi nami dusta itate yang wakara jadi hula-hula nami do kita nama-nama di tahun asa tapasa song siluat ta song parguipir na jirujum dah kanat inaktate amang pandi nami ala nong ibadah mang do kundang mula-mula la sibaluda mang kundang somba asa patat nami song parguipir to ang buru nami tab baron na buru nami terlumugi oras pilihani buru nami o hela nami pedang manaw partusin.
kaboras pir tumamurot na uwa kaberetta. Jadi raja nami nate, yang nama ngoroi sangap muna kami raja nami pir, iulaw pang asumasugon ni, buru nami rakdo kaya nami, las marohani dana, las marohani dana, asa so katanya tutuin naman dok, asa firma pokti bahul-bahul na pasalongan, firma to kita salu julu-juluman yang kita salu na terlumo mimadi hamuna hula-hula nami rajai siat turi toga simatupang rabdo di hula-hula ni hula-hula nami saluhutna jaka mata raja nang inata sori pada ditikya untuk macai lasro nami maria yang to dinami martabah hinauli binasaha mutu hami akatulang na burju di pasahat tamu tu hami boras pir boras 1000 boras sibir ritodi asa dohoron matutu songon hata na batua ditami yang munaya akatulang na burju sapir mapoki baul-baul pacalongan Pirma to dinami pergelengom muna lucu-lucu mana kami madia kana pinasaha muna harbu pir na pinasaha mutu hami pergelengom muna asa di pangururan maitong yang kone bahu ditarutung mayanggu panggabian horas mahami pergelengom muna nama jalo marliba gada madi hula-hula nami nama kalian raja nami raja bulun di boto hami do raja nami tung macelo jamuna ya katulang na burju mada boto kami pergelengom muna ditiko pe katulang neng roma hami marsoba tu arupa muna katulang mabuan mula tio tuang tulang na burju molo tumpe tuang nang sabu wes muna marpamuati marohamuna tulang nang roma hami tulang marsoba tu hamuna akatulang nami nang doat jaka saluhut na rombongan amat raja yang natosori pada molo tumpe holat tanga marsoba doat uduk ni simajujung nabuy terbaik kami siap pergelengom muna asalas marohani rajai ingot tu hami raja nami dia kahatamuna kasalut na hula-hula nami dan sudah pul desa sakku jadi balia dan sudah sobaun hula-hula ala di pabahiran nasosa dia raja nami perpangi doa kami nang roma hami marsoba tu bodoban ni salut na hula-hula nami
niabangan rabdot hula-hula namion amat raja nang inata sorry pada raja nami molotung pesongoni di rohami marsoba tuhamuna hula-hula nami nama dauni wasmuna raja nami molotumpe dan sobuas ni rajai atau matam yang kamu hami raja nami asang iya tujulan neon dapat di luar Jepang na jinalan di hami para geleng muna asa boy raja nami lo bisa di pasaton nami tujulan narion asa dohoron masongon hatan nama tua dalam nami do raja nami martemu yang tutuhat tadi bata asa dohoron masongon sulupan nama tua nama dokon asa tikoy na yang giring-giring rata ya bulung na tumpe songoni raja nami soba nami tu hamuna saluk na hula-hula nami rap dohot rombongan saya tuhat teman apa si kompon Pasang baik tukok di rubian. Oras mahami na jalo, bugabina mahamun na mga leya. Mali mga siya kami masulok kami. Jadi di asa humemehami akamang buru nami do nagburu nami terlumumi buru do tela. Asa baik dalam ma Sulaiman.
masuk-masuk munaon nyabuhi terpatupahani songom meme berupa ringgit las marwani elang do bolu tarnumuli ang bolu na bolu ate jadi itulah asa si titik masih gopa pulang pengaraunya dan songan itu na bulu siang kali reda na hula-hula na gopa juga na tumpang itu lang mga kapal-kapal batu tu. meron na hari ada yang botok kami hula-hula wong mana jarang pada nami Oma godang ni buru matubang songo dia mana tikos dan jangan na kira-kira Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Aku rindu, katakan padanya, aku rindu. Sampai sini akan cara bersih baita tu kocok amani nalato dan ini mahalau satu galang tata anggitku mekere-kere watokku berkata satu longer judi sawat kete istilah Tuhan singa jantina aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh burung yang ditanam. Katakan padanya, aku rindu. Gara-gara saya kotor minum mah. Masalah seruhan abik na rohamu marmeme tuhami pargelengom muna asa anggiat matutu tujuluan ni Arion lam martinangi marbinagi matuhatai terlumu bima di hal pargelengom kapariban nami napasahat to de kasilas ni rohanai akaparokon asa amanang de merasal to mamartahu di tongani rubian oras pami pargelengom muna na mancalo dari bagada madi hula-hula nami mangalian di muara do puta si tio di mahatuun ni ingana si madere rasa di parapat do semana panatapan dabang ba si tio das padu matuasa atan temanang dihita salut na terlumui ma di hari nauli di bulan parasit di bulan naleheton di tahun parasianon raja nami raja bolo nakatulang na burju takas do raja nami di ulat tadi tikyon ima daung majalo pasu-pasu perdongas saribeon anak do buru ni huriat tay buru ni rajai nagabe parumain nami anak nami nagabe helamuna raja nami di sorrodo hami pasahato sopanihum nami ima juhud nasusadiai raja nami berpangidu ma hami tu hamu hula nami asa totong tamya ko kamu hami pargelengom monon asa bui tujuluan nerion dapat niluan jupang na jinalahan di hami pargelengom muna asa bui lo bisa no pasahaton nami tu hamuna hula nami asa dohoron masongon hatan nama tua nama dokon dalam nami memartami yang tutuhatai asa pusu ni jabi-jabi matu bulung ni simar lasuna Walau tu pasangan raja nami tudu-tudu si pangalan na buhay terpasahat kami tu hamuna hula nami siya turi sa tuhat tama napasikopon pada nong ipasang apamu hami hula-hula mo paparatoga matupang marhite ipamaso-maso mo buru nami gabi parumain ni tabba anak ni tabba gabi hela nami huwag kami sonidahan nalas do dekke si murururur dekke si tiyo-tiyo dekke sahat manupa amata di bata
nagabe dihabus ro kamunaon, nagabe dihamok mokon pahipa sa kapardagingon. Asa songon son na tua si titik masih gopa golang-golang pangaraho na tung songonope na butar patu pahami asirohan itu hani goki manang kapaso-pasona. Sara sulu satu boten tiga saat idan nalas do deke siti doku pasatan itu emang buru namin na buru namin sa pasorakon di Batama dihita pag gabi do parhorasan. Second jalan. Jalan kita, jalan. Kita selalu udah terluwa bida mata raja di hula-hula. Di hari sedario bere roro tulangmu raja mana lubato bing marsulu-sulu bintang setarutuk silindung mangulahon ulas di roha di naung majalo pasu-pasu berbagai sok kami di soku buat kami do dekke simudurur dekke sahat dekke saur dangalan di godang kana gabi sia duon ala stok kamatu dal hodoto ala susadia ala titim manatinopa golang pelaku pangarahuna otik susadia dekke na di pasar di tulangmu bere segudang matu tulangmu ima di jalur tutung marakku haum tulangmu langsung sorro las maru hampir tunggu dek semua dulu no pasal tami udur mati dulu kerokam lau mangulung-gulung siapa asal rotong pada sonakam akan asakapnya tahu masuk ngodi no dua atau kitinan no pakai gulang pengarukna sok-sok nipe dek kene pantai tulangi amat tadi batama nanggu pat-patuna puji-pujian markawan hamolat yang sebarang nami semua aliamang nabasa disiara dengan pesan tetap mengiring mulu nami woi hai mahari pasos saat rodikion luwong ngale Tuhan di hari nadingkan di hari nauli di bagasat pikion iman di nama jalo paso-paso pada masa repeon anak dot buru ni uriami Tuhan malas ni roham totong di bagasat kami di bagasat pikion Tuhan berlanjut dope ulon nami ima ulon habatawang nami ada Tuhan totong tiroi marhiti tordimi leon hadameon di dua belah pihak ni marga tabba dohot marga syaturi atong Tuhan di bagasat tikyon radi sinumon do sepangano di jero nami paso-paso mon makorol gugo ne ber to matang nami korol las miroha di kami salubna bari di Yesus Kristus sama tanya kabo Jelo si sondo dapat orang raja nami kate do paglampanan. Si bajuan nami tuh Tulang daru lupa kau. unang dorok kamu patah. Unang dorok kamu unang. Kama mo se. Tulang daru nami lupa kau. Tutong ataw nga. Ngayon dia na sila. Tulas sila lagi. Unang sa pikirin niya muna. Bis bagyan mo bis. Huwag masabi. Baik tulas sa...